Szczęść Boże, to ja Mikołaj, a również ze mną znajdują się tu. Cześć Dawid. Witam, to ja, Bonkol. Cześć A Miłosz. jeszcze A, przerwę, idziemy na B Mikołaj. wszyscy, chodźcie. Co? A, dobra. Witamy się na B. Tam się przywitamy. Piąteczka. Dobra, to plantniemy tutaj, ja idę już na pomnik. Miłosz, musisz mnie kierować. To muszę. Dwóch jest Kierować przy mnie. fontannie. Podobno rzek nie grą. Dobra, ja plantuję, patrzcie na tę budówkę. No i Mikołaj, powiedz mi, jak tam treningi w CSGO? Doskonale. Żeby mieć lepszą kondycję, codziennie rano idę biegać na 3 godziny. W bramie, moi drodzy, w bramie. Dwóch spraw. Dobra. Ło! Podchodzi ostatni od fontanny. Polecam ci. No! O, ale ty Cheater! Aimbot, ty, ale on się nazywał Aimbot i on gra jak Aimbot. Co ty Reportuję. Od razu po pierwszej rundzie? Już. na- Nie, Kurwa, nie, oszusty. spokojnie. Daj mu szansę. Nie Daj dom! mu szansę. Nie mo, kajne szanse, marne Daj szanse. mu szansę, jeszcze nie Miłosierdzie zdążył cię musi być. oszukać dobrze. Dobra, Eko. Nie chcę tej bomby. To jest... Panowie, polecimy teraz na A. Koło tego Aha. pomnika sam zbytu z Bojtyn. Sam To jest wysoko. ten bez mała lew. Pawiak jest. A ja bym sam, widzisz? Kokot. No. Dobra, to na A całkiem z prawej lecimy. My są dzisiaj na zamek w Tychach. Będzinie Zamek w znaczy. Mosznie. Pałac w Mosznie. Wow! Ty, dobry! No gipko. Ale przynajmniej zginął ten najlepszy. Ten oszust. W bramie. Ło, to zapka. O. Ewidentnie mecz jest kupiony. Jest kupiony. Ja myślę, że został on zakupiony dosyć tanio na Myślę, że posmarowano sędziemu. Szmyrano. Dobra, gromy, AWP, już grom, już sam cisna. A to co się by dało To, żurym. to zrobimy coś takiego. Jest 2-0. To środek To pościągowy. jest dobry, to jest dobry wynik, żeby teraz tak zacząć Bez rasza. odzyskiwać. Bez rasza. Robimy to bez rasza, moi drodzy. Ani z raszu. No Russian. Remember. Dobra, na spokojnie. Na B to dawać, idziemy przez gabloty, come on, tutaj. Czyli na B, w kierunku B, wiesz o tym, Mikołaj? No idę. W tych gablotach są zaklęte, chopie, wszystkie skarby Górnego Śląska. Ej, uciekli z A. To niedobrze. To nie... Spróbuję to. Dobra. Wiem, mam go. Wciulej mu tam, on jest zabity fes. Jeden na B. Zapomnijcie, był na B. Już go nie ma. Ej, ten jeden jest pode mną, wiesz? Wziąłem bombę, Jest na sajcie. to kurwa ja lecę na A, ja to mu w dupie. O, ty, Dawid, już masz ten nóż, co żeś otworzył. Ja, to jest Już ten go nóż, widano? moi drodzy. Fajny on jest. Fajny, patrz co mogę nim robić. No. Kurde. Idzie. Idzie ogłupieć? Idzie od bramy. A teraz to już. I nożykać. Ten Warder to je rozbraja. Patrz jak żech ci powiedział. Widzisz? A żeś jeszcze zażnął Jeszcze kokota. kokota jednego. A, już ich nie zdążył.
Triki z tychów, moi drodzy, patrzcie. Friki tiki. Dobra, teraz spróbujmy coś takiego. Kupcie wszyscy smoki. Jeśli jest Smoki. taka opcja, tak. A mi w Kupujecie smoku smoki? tnie. Aha, no to Ja nie, nie no, mogę w smoku grać. 970 teraz musi się pochwalić wszystkim nową grafiką. Dobra, i wchodzimy na B, tylko wchodzimy coś takiego, że zasmokujemy ten dół tutaj. To znaczy, jak wejdziemy po schodkach, to tutaj trzeba smoka wdupić. Wszyscy Na mamy prawą tam stronę. wdupić. Nie, tylko ja. Dobra. Ale że kto wdupią. Dobra. Chodzimy na A czy B? No, napierają. Jeszcze dwóch jest. Ło! Nie, ściągnąłem jednego. Ściągnąłem drugiego. Jeszcze skaucik jest w tym domku. Ja? To już go... Dobra, leży. No, o kurde, nie wiem skąd mnie Wardar ściąg. No. No i ładnie. Cwaj. Egal. No. I to się pięknie, moi drodzy, składa. Jak normalnie. To się składa jak ten nóż. A właśnie, ja mam nóż, moi drodzy, gdzie mam? Kosa, moi drodzy, kosa drofła, kuźwa. Jest. Ja muszę tak se... Ej, byśmy mogli first person zrobić takiego, że ta kosa tak oglądasz, nie? Ja. No. To do wiatrówki następnej. No to zrobimy Luft tak. Bixy. I tak. Jak się tak zmienia, nie? Ja wam rzucam bomba, słuchajcie. Macie. Ja nie chcę. Ło! Miłosz, idę za tobą. Bo jestem Dobra, na B. prawa wolna jest. Możemy iść na A. Chodźcie. No już jestem na A. Są na A, no. Mam go. Tam jeszcze jeden, albo nawet Mam dwa. flasha, Ciepaj, czekaj. no. Wal Miłosz. I uwaga. O kurwa. To skażek zacisto. Wszyscy Jest, na A jest. są. Po prawej tam. W górę. Boja się. Za drzewem. No richtig. O, ktoś prawej. go Jeszcze trafił. jeden został, jest u mnie przy stodole. Jest. A tu. No. Dobra. Bażo. No i ładnie, bo to jest możliwość... Nie. Moi drodzy, jest Nie. prosta sprawa. My jesteśmy po prostu... Elfry. Elfry. Z Górnego Śląska. Sławni gracze, tak. Z nami nie może byle kto grać. No. A to jest Hugo? A Hugo mnie pytał, czy może z nami grać. To nie, ja go nie chcę, bo ja, To ja za, znam. ja za Ja go bajtla się nie mogłem, pamiętam. bo ja miałem No telefon właśnie, bo taki nie umiałem na go kręcenie. Ja, albo jak niektórzy tak nie umieli, nie? I się tak myślało, co za ciule. A tam Tym lag sterują. pół A to minuty. lagi były, a to było tak. Bo to hopie jak po liniach telefonicznych zanim to doszło, to ja się nie dziwię, że niektórzy nie umieli. Ej, zabił mnie Wyjąć jeszcze awka przy wozie pomstrzołek cię. na Dobrze. dworze. Weź bombę. Mi coś tak czasem... Wziąłeś. Jeśli- Śmieci, no musisz no. No musa, no bo to nie idzie grać. Ratatatatata. Bomba robi się za wariata. Kurde. Kuch Belle. Cicho teraz. Still bleiben. Dupta ktoś. O! O. O, pana. Ktoś sam... Dobra, nie uzbroją już. To jest nasz chopek. Uciekać. Już? Na pewno? Niklaus, ja uciekaj, jak głupi. Wydupią. Łalalala. I musisz... To jest... A to nie ma wyjścia. Jo, pierona. Dobra. Szybko, FR naciskaj, FR. Dobra, hopie, ucieknę. Ale naciskaj No pa. FR szybko, bo broń zachowasz. FR? No. Ale po co... Jak A, FR? dobra. No weź! Nie, dobra, no. O. Niech będzie. Niech mu będzie. To jest wywołanie przeciwnika, wiesz? Nie wywołuj nutri z lasu. Ja. Bo narobi ci hałasu. Pójdźcie panowie na A powoli, bo nam się wszystko to wiadomo. co Knoli. robi. Throw the decoy. Throw i decoy.
Ja ostatnio tak się dobrze bawił chłopie na tej wiatrówce, jak my strzelali. No. Na zicher. Dobrze, moją awkę wziąłem. Bandit. Pam, param, pam. Dwóch było na B. Burn. Dobra. No to joby da ten win. Twoja fraj. Ja. Od dołu idzie, od dołu idzie. Mam go. Ale smoke. Od dołu, no. Keine Bewegung. Tam, aha, stamtąd z tyłu, dobra. Już jest tam po nim. Wow, Zezatka, plecy, ja. O... No. No, podź. O! Dobra. I super. Druga wersja Kamila Steinbacha, no nie, no co ja mogę wam powiedzieć, no Duduś! Na banana mi wyszł! Na banana mi wyszł! Co ty tam kurwa szczerosz? Duduś, gablotami wszyscy, chodźcie, idziemy B. Robimy teraz takie szybkie podłożenie, że wchodzimy wszyscy i dołem na lewo. Gipko. Od razu na pomnik całkowicie. Mama! Planówkę gram. Mama, gramy Nie klanówkę. pierdolę teraz o historii! Mama, to nie mogę, kurwa, No. zadanie, o, Hanys, ciul. No, go. Ktoś, Hopy, ktoś zakurzał. Ło! Rzucą flesza, nie patrzeć! Nie patrza! Ciżba sam jak peron. Dobra. Brama cię. Ja. Ło! Mam go! Patrzcie, tak to się gro. Na plecy nam idzie. Tam odkąd żeśmy No. przyszli. Mam go! Mam angst. Keine Angst. Aber wir können... O! Was ist los? Ja? Hopie! Jo to teraz ugrał. Ist tot. Aber wir nicht. Aber... diese Kamerade ist tot, aber wir nicht. Wir Wir Liebe- stets Liebe- leben. leben. Wir leben. Meine Freunde rechts. Und Bitte rechts. geradeaus. Geradeaus, rechts und Schutz. Keine... Schieß diese Zakładniken. Bandite. Keine Banditen zu zakładniken. Jest tam z prawej. Kaj, prawa? Dostał, Już? o, leży. Karwasz, kurwa, karwasz. Karwasz. O, brama! Kurde. Jak nas? Jak on Keszkę to w zrobił? meszkę. Ej, ty gość, ja wam powiem, podpowiem wam skąd idzie. Tam drabina była na dole, to on tam był. Kiedyś, tam drabina była. Kejś. O, wychodzi tam. Ło, Dziękuję, nie. dobranoc, moi drodzy. Cymu? Cymu to się stanęło? No nie wiem. B potrzebował broni. No, co ci powiem, ale ci powiem, no, że... Ej, jaki jomu smaki dzisiaj, wiesz co ja bych zjadł? Nie. Placek po Komu co bytowsku. Cokolwiek. Co ty na to? A my trzeba to zło No napić, w końcu Kejś. co? Jak to ktoś ogląda u ciebie, to niech napisze w komentarzu. Zjadłbych placuska. O, zjadłbych placuska i to okaże się, kto ogląda materiały dłużej niż 2 minuty, wiesz? Ja. Idziemy dołem, moi drodzy, chodźcie dołem. Kostka skręcona. Tropy, twisted ankle. Ej! Już, o. dziękuję ci, hopie, coś tu Ło, zrobił. przepraszam, jest z rozmachu. Dobrze, że ty nie musisz strzelać. Się rozpędził. Jo, ekstra tak po nogach ino. Zabił z bramy. Ło, pierun. Brama, no. Udupił. No, Rekt, uważaj. Uważam. Jadłbyś. Z bramy tam Bramy. przy A.
Obity, no nie wiem, 26 mu zabrałem. Dowej pozór, Rekt. Tak, uważaj. No, nie uważał się. A, mano. To ty uważniej uważaj. Dobra, moi drodzy, jakie są pieniądze? To kupuj, tak dobra, to ty Miłosz kupuj. Hopie, Mikołaj, ty nie Kałachy, gramy na kałachy, Kupić ci. wbijamy na B, akcja granat dymny. Nazwę tą akcję Przyczajony Hanys, chodźcie. Kupuj. No to, kurde. Masz. No ale widzicie, Mikołaj jest słabym zawodnikiem, on nie dość, że późno wyrusza. To już cicho tutaj, na B to cicho, teraz po cichutku będziemy wchodzić. Nie tuptać mi tutaj. Wchodzimy na B. No dobra. Wow. Ja, no ale zabiety. Kurwa. Siema Kasia. Cześć Kasia, witam cię. A mówił, że nie będzie streama z rańca? Jutro nie będzie streama z rańca, bo jutro jadę do lekarza. Do Dobra, świerklańca. startuję. Miklaus, jak ja pojadę do lekarza, wiesz, No, to potem zrobimy biznesy. ja. Dasz Steam. Nakręcimy se filma, nie? Mm. Wszyscy potem zobaczą, kurde, jakie to będzie fajne. Albowiem widzieli go i łapkę zostawili i wiedzieli, że to słuszne. Wiedzieli, że film był dobry. Brama, wychodzi. No, Rekt. Mozita! No, rekt chyba pójdzie rektować. O! Nie zdąży. Dobra, Ma 5 HP. pistola Rozbraja, rozbraja. Ej, ale to było jakieś z downem. Co No, w ogóle ja nad myślałem, nim że- metr strzelił, a to chyba te hitboxy nie są zrobione. Taka taktyka. No. Wszystko było naumyślnie. No Dokładnie. i drodzy, jedziemy. Którędy jedziemy? Słuchajcie, dworem całkiem na prawo, na A. Let's go. Ale placuszka bych zjadł, kurde, Mikołaj. Ale takiego, bych nie byle placuszka. jakiego, nie? Ino takiego. O, taki złonacony. Ja. Po bytomsku. Hopie, to by czekaj zrobić, ale to bych musiał po na tym prawej. kliku takim swoje, oto twoje umy, wiesz? To ja mam takie. Albo nawet i omy. Bo Restomajte. niektórzy oma, Upa. ima. A wiesz, że jest taka przyprawa oma? Ja mam ta przyprawa. Wow, co on zrobił? Ups. Ło! Dobrze. Rekt tu z lewej będzie, wiesz? Powoli. Ja się boję, dostałem strach. No! I teraz, słuchaj Niklaus, 1 HP. O kurwa. Idziesz Na tu, AWP. on ma AWP, ale No podszedł to bliżej. wesoło. Musisz być szybki. Ci. On już tu jest, za rogi. Nie. A może on poszedł? To co, jolo? Nie, jeszcze mam dużo czasu. Jak będzie 30, to już będę się bał. Ej, idzie, łazi. Nie, bo on może uciekł. No i dobrze. No fajnie. Ale wiesz, że bomba jest, on jest przy bombie, to idź powoli. No nie Albo no, musisz szybko ciulać. Szybko. czekaj, no jeszcze mam czas. Niklaus. Dobra, patera. Lo. Nie, ten granat. No nie dobra, wyjdzie. czekaj. No, Nie. Także patrzcie, kobra. Dobra, no to już tak. Bazi. Ej, Bardziej z tego zdupcić się nie dodo. idzie tam przejść Kaś, no nie idzie, dobra. Ja myślę, że już tego bardziej nie zdupcys. Po prostu. Sorry. Gdzie on? Aha. Ej, tak. Moi drodzy, Eko planuje szybkie wejście. Ja wam wszystko wytłumaczę, chodźcie. Szybkie wejście na środku. Nie wierzę ci.
na dół tam. Po prostu musimy przejść tam tym dolnym wejściem A i bomba przez w bramę to na- weźmie. O, ciu. To my wleziemy... Mam lasy. Wow, już są! Na solach. Zero chyba. Dupca takie coś. Nie ty, kurwa. Karwasz wasza? Gdzie są opcje? 2 na 4, no tak se. Do zrobienia, ale... No. Co ty mówisz? Wardęga został twarzą Desperadosa? Co? To wy na to. No już nigdy tego nie wypiję. Cio! Bo potem będzie zaś drama na YouTubie.